¿Cómo sueñas el futuro del país? Hola, soy Sofía, les muestro mi dibujo. Aquí dibujé que la gente no sea tan mala con el medio ambiente, que no tiren basura, que amen a sus mascotas y que tampoco ensucien. Y aquí que la gente no sea tan mala con la gente pobre, que la gente pobre siga adelante y que puedan conseguir algo nuevo. Y que la gente los ayude a conseguir comida, agua, alimentos, cuidarlos, regalarles ropa, darles una casita y eso. Chao.